Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Karbi Anglong Digital News Forum angkang West Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai sirkep arni Jirikindeng along Digital News Forum aro keseng amei paman pon. Jirikindeng Soil Conservation IB along kepado pon bangso Jirikindeng Digital News Forum aro keseng amei along WKADNF ameiphu Bhaskar Rongpi kejapon along chunbang Daniel Inghi pensi mei kepha alamthe lapen kachetongdun alohi atum aphan pachini pon. Bangso ahut KADNF tiripi ameiphu Ratis Rongphar kachetongdun along dun meiphu Sopen Terang, dihin rimbang Donaldson Timung, finance chunbang Bapuram Senar, pachethang chunbang Clearhon Tisso, Jirikindeng Thana Chairman Borsing Ingti pen danglok KSYC, KCS lapen KSA atum chetongdunsi ardi pidun. Lapen bangso ahut penang an amedia atum keklem kedam nangji lapen pherangke atum methang asai amo keklem ponji ahin lapen anparta pherangke atum ahin pen rat athengno along an ahokpet abirta kapachetak pon nangji aputhak KADNF dun chunbang Sopen Terang pen than parjupon. Jirikindeng ahavar along pherangke asong mate JDNF akeseng pon ajok rat aphan ahokpet abirta lapen Jirikindeng ahavar akesung aputhak sorkar along an paklang pon nangpo pusi Thana Chairman Borsing Ingti ahin pen ningjepon. Bangso Jirikindeng ahavar along pherangke abitung atum aphan ning isi kedo nangji aphan pusi bangso JDNF ameihang pathek ponlo lapen bangso along meiphu arpu abangke neliphansi nangpek ponlo apotsi thekthedet sitame un-an pen methang asai lapen arpu abangke kacheklem pon pameji aphan bor-i ponpo pusi Samsing Ingti pen ningjepon. News Desk Report, B News 7 lapen non birta angton pen langpon ik tha. DD sir lo ba advisor ko hisap pen alangli pen kechingvai pon ateng pen ke Thana Chairman Borsing Ingti alangli sitame kanghon pen sur asonte pen sur. Alangliphan sitame chiningrilo, alangli pen kechokche kineri an sitame alangli pen sam DD sir pon bom pusi. Lapen anpar sitame legal advisor ahin sitame kenangsot apotsi mo alanglitum ahin pen le labang select ponlonang, alanglitum mo agency executive alanglitum jongsi ini lote halabangso le legal advisor nang kadang di nang. Di arpu kangvai abangke pini lamsi neli tonponpo, di labangso chair abangke puthot neli chairman aphansi. Chuklo, si nangli apor nangchikot. Lapen pini rat formation of Jirikindeng Digital News Forum kachari pon bai to chehai. Lapen rat song ahin kaprek kaprek aphan nangtongdun alanglitum aphan neli kani, tangsi, kiri, lagi dulu. Jadi, kethan nang ui pu alam ke, misalnya, ave, mane, ahokpet abangke neli short si ningjepo, alam padingdam uilo. Itum media pulote ahok, media atum pulote lake lam kapangrum atum. Lam kapangrum kada me heno kaita lasi media atum pulote ekeng hong ke thana alongsi do. Mane police along arideng alongsi itum akeng ke, mane atovar inglit tik pusi bang pulo. Ekeng hong ke dak thana along do. Lasi news ke itum ke athema arnivang si kopi pu ne kachetong-i. Ahok pen ke komane bang news pen hedi komane nangkether nangkehap. Lapuson ke lake nelitum ke kedamtang ko-an ningkan keklem itum chetongtang, neli mara kepotang abang. Non nelitum ta laso news kipi la ejak non lom la akimi, media dopiklo nonke media ke nonke aphrang song ke aphrang ke keklem abang kompik. Non abangke seta media di nonke ingtangpiklo nonke. Ingtang olo media di non abangke atum ajakong hedi aphrang song nonke ingtangpiklo. Laso angbong non ingtang us tame di itum non kachiri nengke government pen ta isi ain abang non kepethik do, halaso ateng non abang itum ta isi lin si itum kam klem non abangke. Aphrang asong ke non isi kacherok tok ta do neng itum media atum. Lasi ejak oi kimi non media ke field kesung ni atum aphan hedi. Ejak kethan pon neng hedi la media kam keklem dopiklang itum. Lake mo itum apor kevang ja neli pu kethan pon bom lang he. Lasi nelitum jitu kephotang experience kelongtang ateng pote nelitum kephotanglo. Neli mata CRPF along pen neli ta risk dun vanglo. Kata news cover dun ahut neli ta kechokche pulo he. Lasi kacharli pon nangji dolang pu neli aphan ta halaso than abang ave pulo. Lapen non he jong la chuna do chini pu la chukangji ba news ta la ta non itum ke kurlo itum observe nangpo non ta. La itum si witness itum si dokoklo. Police ke itum si non ke nang-enronglo. Nangtum si witness alam non ke. Lasi non ke social media atum pen chere nangpik non ke. Lake nanglitum chinilo non ain along masi la. Opine non thana pen si hala CrPC, IPC non ke aron lar lap lo mati. Non ke akimi aron lo non ke. OC atum ta non ke chiporhi nangkoklo atum ta. Hala aphrang aron kali non ke. La IPC la aron pina section he non ke pathek ke. Lasi laso along non ke media aphan jokjok choklo ta. Media aphan do non laso hedi. Media atum jongsi klem jongsi pine ne pine di police atum ke media aphan si non ke witness enpo non. Lasi news ketok chini po non. Media aphan si non ke witness enpo, KNG abang ke lalo, komat house si jongsi a news kipi pen jongsi kopine problem dokok pote a house amonit aphan si non ke court kedam nangpo. Court dam nangpo, latum si non ke witness lo non ke. Aphrang ason la kaprek kaprek chini pen puya non ke media house si non ke target lo non ke. Lasi itum lahai akesung, lahai akesung be itum hedi ning isivet pen karjap pen laso problem ke solve aphansi itum laso forum hedi. Arideng pilo itum kesengji pu alam he. Athe a problem abang itum dopiklo si tong nang. Lasi laso chingvai batai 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 aphu aphu chingvai. Sa aphi abang itum chingvailo, kadokave a house an chingrumsi itum kedamtang September 5 lo aningkan he 2023. Lasi itum sengsi amang pathek itum. Lake laso asong, laso asong ma pati nangkok abang ke lake. Komane kesung podena, komane house kesung podena pu laso by chance pine pode adi laso kacharjapji, laso kesung kecherapji aphansi itum so abang ke jasemet alam abang ke form laso forum kesong lo, mane keseng lo he. Ahok lo, media atum ta pine dopik. Pilo press club do, district press club do, Diphu press club do, Karbi Anglong Journalist Union do. Seta halatum abang ke do do le a function kam keklem abang cheprek jam. Athe non abang ke itum ke digital akai bina. Digital pote ason tin ta nangtum chinilo non ke ave masi digital. Mane laso generation ke non ke hala aphrang aphrang po chinilo non ke. Non langdam ne paper aphan pele kedam pele paper dam non ke lang abang ave non ke ne. Lang abang si ave non ke paper lang abang ave mane pohi ta select lo non ke direct mobile pensi mane pini ke record pini masi news klangdet. Mane jo lason lasi non abang ke digital si chihung rong lo non abang ke. Lasi, laso digital kosonsi itum abang pini ma pusi, itum laso ari jingkli pen chingvaisi pini abang ke aro ihin ihin itum senglo. Lapen kedamtang pu West Karbi Anglong a district aphan ta itum alanglitum aphan ke apu hodai chedanglo. La West ahin abang ke alangtum abang si cover po. Lasi itum abang ke central committee ta dorai po he. Non pini abang ke Jiribindeng along ta aro senglo ta lasi itum ahin abang ke ning aronglo. Ansi itum media keklemji jakong tangpo. Lapen bidi sore keklemji sami itum si pachoi longpo. Lasi neli kethan ke alam ke neli phrang dolang. Alanglitum neli phrang na neli hek si sumu si neli phrang si padi kok. Forum pu amahang pathek thudet abang ke la-an sose si ingdang thupo pusi neli abang ke ning aronglo. Lapen sudak media keklem ako ke itum aphan semi isi choningri kangtung abang ke ahokpet ahokpet karlip pamit pamit pensi paklang nangji. Pamohet pen ta chethan alam lasi iphrang iphi aphan ta chematha pensi anuttin pen sitame kemesen keme-et pen la chethan rapdet pen kalima kalang ma mane phone nanglolok pen abang paklang thedet nangji, hadak a spot along dam pensi kalima kalang ma la chini pame karlip pame pensi paklang nangji pulote nanglitum keklem atum aphan ta mesenpo lapen rat atum aphan ta mesenpo. La non neli ke lasi neli apor NOL lo, athema apihai Central Committee pen kevang atum pen helo ave, lapen Hamren pen kevang atum si helo ave. Apor alam do, tovar seme me-o-e. Lasi aphrangsi abang ke choro thupiklo, jutsi nanglitum Central Committee lapen District Committee pen kamatha thek Jirikindeng arat aphan ta kamat nangkanghon lapen nangkamatha pen lo. Neli lasi Jirikindeng Digital News Forum si abang nangpat tekanglo, nanglitum aphan seme an akhei lo pen kevang apot nanglitum aphan seme neli ning aklong pen chorolo, lapen ladak nelitum Jirikindeng along dorapet korte neli kedo-an atum aphan seme, atum aphan seme ning aronglo pen chorolo, jitong pen kenapot lasi kadokave aphan seme neli si kardom chikidesi, lam pi kardom kardom.